מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף י עמוד א'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן, תנו רבנן. איז די גמרא גייט ווייטער ארומרעדן פונעם רעגן, ערשט דערמאנען אפאר מימרות לגבי ארץ ישראל מיט די גאנצע וועלט, חילוקים, און שפעטער גייט מען צוריק צו די מחלוקת וואס מען האט לכתחילה דערמאנט, מחלוקת רבי אליעזר מיט רבי יהושע, די רעגן קומט פון אונטן, אדער די רעגן קומט פון אויבן. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן. ארץ ישראל נבראת תחילה, וכל העולם כולו נברא לבסוף. ווען דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, האט ער ערשט באשאפן ארץ ישראל, און שפעטער די רעשט פון די וועלט. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, עד לא עשה ארץ, וחוצות. דאס הייסט דא רעדט זיך דארטן אויפן תורה, אז די תורה איז שוין געווען פון פאר עד לא עשה ארץ, פאר ער האט באשאפן די לאנד, ס'הייסט פאר ער האט געמאכט ארץ ישראל, און וחוצות נאך פאר אויך ער האט באשאפן די רעשט פון די וועלט. זעה איך אז ערשט געווען ארץ ישראל, און שפעטער געווען די רעשט פון די וועלט. נאך א זאך ארץ ישראל משקה אותה הקדוש ברוך הוא בעצמו, די רעגן וואס דער אייבערשטער געבט פאר ארץ ישראל, דאס איז משקה אותה בעצמו, בכבודו ובעצמו קומט און ער געבט עס פאר ארץ ישראל, וכל העולם כולו על ידי שליח, מה שאין כן די רעגן וואס די גאנצע וועלט באקומט, דאס איז נאר דורך א שליח, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, הנותן מטר על פני ארץ, דער אייבערשטער איז דער וואס געבט, דאס הייסט בכבודו ובעצמו הנותן ער געבט עס, און די רעשט ושולח מים על פני חוצות, פאר די אנדערע דארט שיקט ער עס נאר. נאך א זאך ארץ ישראל שותה מי גשמים, ארץ ישראל שותה די ארגינעלע די מי גשמים, וכל העולם כולו מתמצית, די גאנצע די רעשט פון די וועלט, זיי באקומען נאר די לעפט אווערס, נאכדעם וואס ארץ ישראל האט שוין גענומען וואס זיי דארפן האבן, די רעשט, די תמצית, די לעפט אווערס דאס גייט פאר די וועלט. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, הנותן מטר על פני הארץ, הייסט ער געבט די רעגן דאס גייט פאר די בני ארץ ישראל, און שפעטער ושולח מים על וואס איז איבערגעבליבן דאס שיקט ער אריבער פאר די גאנצע וועלט. ארץ ישראל שותה תחילה, זאלסט וויסן די סדר גייט ארץ ישראל באקומט ערשט, וכל העולם כולו לבסוף, שנאמר הנותן מטר על פני הארץ. וועסטו פרעגן די לעצטע צוויי זאכן זענען די זעלבע? גערעכט, ס'איז דא א מהלך אויף דעם, אבער די ב"ח זאגט מ'דארף פשוט טוישן די סדר, און פאר דעם איז אלעס פארענטפערט. זאגט די גמרא ווייטער משל לאדם שמגבל את הגבינה, לאמיר דיר געבן א משל צו א מענטש וואס גייט דא מישן, ער האט דא מאכט האלט אינמיטן מאכן קעז, איז בשעת ווען ער מאכט דעם קעז האט ער די גרעסערע די קלאבישע די די שטיקלעך וואס ליגן אינעווייניג, חוץ דעם האט ער די זאפט אויך דארטן, איז אין אנהייב האלט ער אלעס צוזאמען דאס הייסט תחילה גלייך אין אנהייב האלט ער אלעס צוזאמען, דאס איז די תחילה, כדי דער אייבערשטער געבט דאס ערשט. שפעטער וואס ער טוט איז, נוטל את האוכל, ער נעמט ארויס דאס עסן בכבודו ובעצמו, נעמט ער ארויס דעם קעז, דאס הייסט די שטיקלעך, און מניח את הפסולת, און די תמצית, דאס לאזט ער דארטן. איז דאס די זעלבע משל צו די דריי זאכן וואס מען האט פריער דערמאנט, איז דאס די משל דא מיטן קעז. אמר מר, האט מען דערמאנט אויפן פריערדיגן עמוד דף ט עמוד ב', ממתקין הן בעבים, אז ווען דער ער האט געפרעגט דארטן צו רבי אליעזר האט אים געפרעגט, דו זאגסט מיר די וואסער קומט פון אונטן, האט ער געפרעגט איין מינוט, די וואסער פון די ocean איז דאך זאלציג, די זאלציגע וואסער קען גארנישט וואקסן, למעשה מ'זעט דאך אז זאכן וואקסן, אלא מאי האט ער געוואלט ברענגען א ראיה די רעגן קומט פון אויבן, האט ער געזאגט ניין, די רעגן קומט פון אונטן, נאר וואס יא, ס'גייט אריין אין די וואלקנעס, די וואלקנעס נעמען ארויס דעם זאלץ פון דעם, און שפעטער קען עס רעגענען און זאכן וואקסן. און אויף דעם זאגט די גמרא אמר מר, פריער געלערנט אז ממתקין הן בעבים, אז ס'ווערט זיס, דאס הייסט ס'ווערט צוגעגרייט אין די clouds אין די וואלקנעס אינעווייניג. אויף דעם פרעגט די גמרא מנא ליה, פון ווי ווייסטו דאס? זאגט די גמרא דאמר רבי יצחק בר יוסף אמר רבי יוחנן, כתיב חשכת מים עבי שחקים, די פסוק אין תהלים זאגט אונז חשכת מים עבי שחקים, וכתיב און אין שמואל שטייט א ענליכע פסוק, נאר דארט שטייט חשרת מים עבי שחקים, חשכת און חשרת, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, שקול כ', נעם דעם כ', ושדי אריש, לייג עס אריין דארט אין די פסוק וואס שטייט מיטן ריש, וקרי ביה און די וועג וואס דו זאלסט עס ליינען איז חשרת, כאילו אדער הכשרת, דאס הייסט ס'גרייט צו, הכשר, א זאך וואס ווערט גוט יעצט. און פאר דעם זעסטו דא אריין אין פסוק, חשרת מים, ווי געשעט דאס? עבי שחקים, אין די וואלקנעס וואס זענען אויבן אין הימל. רבי יהושע, ער זאגט ניין, בהני קראי מאי דרשי בהו, די צוויי פסוקים וואס לערנט ער דערפון? און אויף דעם זאגט די גמרא קוק אהער, איין זאך האבן מיר שוין דערמאנט, חשרת, האבן מיר שוין געזאגט אויף ט' עמוד ב', דאס מיינט אזוי ווי א sieve, אז ווען דער אייבערשטער שיקט אראפ דעם רעגן, גיבט נישט אראפ סתם ס'מבל'ט אראפ זיך buckets פון רעגן, ניין, דער אייבערשטער מאכט עס זאל אדורך גיין די וואלקענעס, און די וואלקענעס צוטיילט יעדע איינער ס'רעגנט שיין מיט א סדר. אבער די ווארט חשכת מים וואס לערן איך פון דעם? אויף דעם זאגט ער סבר לה כי הא דכי אתא רב דימי אמר האט ער געזאגט אזוי, אמרי במערבא, אין ארץ ישראל האבן זיי געזאגט אזוי, נהורא ענני. ווען איך האב אזעלכע שוואכע, לייכטע וואלקנעס, זעירים היו זאלסטו וויסן, דעמאלס די רעגן עט זיין ווייניג וואס קומט ארויס. חשוך ענני, אבער טאמער ס'איז טונקעלער, סגיאין היו, דעמאלס קומט ארויס אסאך וואסער. דאס הייסט חשוך, חשכת, דאס הייסט די פסוק וויל דיר זאגן, לפי ווי די וואלקן זעט אויס, עסטו זען וויפיל רעגן גייט ארויסקומען דערפון. זאגט די גמרא כמאן אזלא הא דתניא, לאמיר צוריק גיין צו אונזער מחלוקת רבי אליעזר מיט רבי יהושע רבי אליעזר האט געהאלטן די רעגן קומט פון אונטן, ס'גייט ארויף מיט די וואלקן, ס'קומט אראפ, רבי יהושע האט געזאגט ניין ס'קומט פון אויבן. און אויף דעם פרעג איך דיר אזוי, כמאן אזלא הא דתניא, ווי וועמען גייט די ברייתא? מים עליונים במאמר הם תלויים, אז די וואסער עליונים ליגן דארטן נישט אין א קאנטעינער, נישט אויף עפעס א ערד, נישט גארנישט, ס'איז סתם ס'פליעט אין די הימל, ס'שוועבט אינעם הימל, און פארוואס? במאמר הם תלויים, מיטן מאמר פונעם אייבערשטן בלייבט עס דארטן, ופירותיהם, און די שוויץ פון זיי, זאלסטו וויסן, דאס הייסט נישט די רעגן אליינס קומט אראפ אויפן וועלט, די שוויץ פון זיי וואס קומט ארויס פון דעם, זאלסטו וויסן, דאס איז די מי גשמים, דאס איז אונזער רעגן וואס אונז קענען אויף דער וועלט. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, מפרי מעשיך תשבע הארץ. מפרי, ס'הייסט פון די מפרי מעשיך, די רעזאלט וואס קומט ארויס פון דעם, כאילו די שוויץ וואס קומט ארויס פון דעם, פון דעם תשבע הארץ. און אויף דעם פרעג איך דיר כמאן ווי וועמען גייט עס? עסטו מיר זאגן כרבי יהושע, לכאו' דאס איז זייער קלאר ווי רבי יהושע, אז די וואסער קומט פון אויבן, און דאס שטייט דא אין פסוק. רבי אליעזר, און רבי אליעזר וועט פארענטפערן און זאגן ניין, ההוא במעשה ידיו של הקדוש ברוך הוא דכתיב, דער פסוק מפרי מעשיך תשבע הארץ מיינט נישט צו זאגן פון דעם שוויץ פונעם רעגן דורך דעם לעבט די וועלט, דורך דאס איז דער רעגן וואס אונז קענען מיר. ער מיינט נאר צו זאגן אז מפרי מעשיך, פון די בריאה פונעם אייבערשטן, די זאכן וואס דער אייבערשטער האט באשאפן, ההוא במעשה ידיו של הקדוש ברוך הוא דכתיב, אז אויף דעם באשטייט די וועלט. אמר רבי יהושע בן לוי, זאגט רבי יהושע בן לוי, כל העולם כולו מתמצית גן עדן הוא שותה, די גאנצע רעגן, די גאנצע השפעה, די גאנצע טובה וואס קומט אויפן וועלט, דאס איז אלעס מתמצית די איבערגעבליבענע פון די גן עדן, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ונהר יוצא מעדן, און שפעטער משם יפרד, דאס הייסט נאכדעם וואס ס'איז געווען אין עדן להשקות את הגן, שפעטער משם יפרד דעמאלס צוטיילט זיך עס אויס און ס'שפרייט זיך אויף אונזערע וועלט, און דאס איז די וועג וויאזוי ס'ארבעט. זאגט די גמרא תנא מתמצית בית כור שותה תרקב, זאגט אונז האבן טאקע געלערנט אין א ברייתא אז ווען איך האב א כור, דאס הייסט איך האב א געגנט, איך האב א פעלד די סייז פון א בית כור, זאלסטו וויסן, די כלי וואס איך דארף האבן כדי דאס צו קענען צו וואסערן אזא סארט פלאץ, נאכדעם וואס איך האב שוין געוואסערט דעם בית כור, מיטן לעפט אווערס קען איך שפעטער גיין נעמען א זעכציגסטל פון דעם, דאס איז א תרקב, וועל איך האבן נאך גענוג וואסער צו גיין געבן וואסער פאר א זעכציגסטל. פאר דעם וויל ער זאגן אז די גאנצע וועלט איז א זעכציגסטל פון גן עדן, און פאר דעם וואס בלייבט איבער פונעם גן עדן, דאס איז גענוג צו געבן פאר דער וועלט. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, ארץ מצרים הוה ד' מאות פרסה על ד' מאות פרסה, זאלסטו וויסן מצרים איז 400 פרסות אויף 400 פרסות, והיא אחד משישים בכוש, און דאס איז נאר א זעכציגסטל פון די פון די כוש. דאס הייסט איין פרסה איז three point seven ביז פיר point six קילאמעטערס, און אויף דעם זאגט ער זאלסט וויסן מצרים איז 400 מאל דאס, 400 אויף 400, והיא אחד משישים בכוש, און דאס איז איינס א זעכציגסטל פון כוש, דאס הייסט כוש איז זעכציג מאל גרעסער. וכוש אחד משישים בעולם, און כוש איז א זעכציגסטל פון די גאנצע וועלט, ועולם אחד משישים, און די גאנצע וועלט איז א זעכציגסטל בגן, פונעם גן, וגן אחד משישים לעדן, און די גן איז א זעכציגסטל פונעם עדן, ועדן אחד מסמך לגיהנום, און די עדן איז א זעכציגסטל פון די גיהנום. נמצא קומט דאך אויס, כל העולם כולו, די גאנצע וועלט ככיסוי קדירה לגיהנום, אז די גאנצע וועלט איז אזוי אזוי קליין compared צו די גיהנום ווי גרויס דאס איז, איז די גאנצע וועלט נאר ווי א דעקל פאר א טאפ. ויש אומרים, גיהנום אין לה שיעור, ס'דא אזעלכע וואס זאגן גיהנום דאס איז די גרעסטע זאך, זיי האבן דא געזען אז ס'נישט דא קיין שיעור, ס'הייסט קענסט נישט צוגלייכן אז די גיהנום איז א זעכציגסטל פון עפעס ווייל דאס איז די גרעסטע פלאץ, ויש אומרים ניין, נישט דאס איז די גרעסטע, ויש אומרים עדן אין לה שיעור, דאס הייסט נישט אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט אז די עדן האט אז איז איינס פון זעכציג פון די גיהנום, ניין, זאלסטו וויסן די גרעסטע פלאץ איז, דאס איז עדן, ויש אומרים עדן אין לה שיעור. אמר רבי אושעיא, זאגט רבי אושעיא, מאי דכתיב, וואס שטייט אין פסוק, אויפן שטאט בבל, אויפן לאנד בבל שטייט דארטן, שכנת על מים רבים רבת אוצרות, זאגט ער וואס מיינט דער פסוק, זאגט ער אזוי, דו האסט געוואוינט, שכנת על מים רבים, דו ביסט א פלאץ וואס איז דא דארטן אסאך וואסער, און רבת אוצרות כאילו האסט אסאך פילע אוצרות האסטו דארטן. זאגט ער מי גרם לבבל שיהו אוצרות מלאות בה, ווער האט גורם געווען פאר בבל אז זאל זיין פול מיט תבואה, עס זאל זיין א רייכע פלאץ? זאגט די גמרא הוי אומר מפני ששוכנת על מים רבים, היות בבל ליגט אויף א טיפע פלאץ, איז אויבן די רעגן רעגנט עס אבער אלעס פליסט אראפ אויף אונטן, איז בבל איז געווען גוט און נאס, פארדעם די תבואה איז גוט געוואקסן, איז עס געווען א רייכע פלאץ. אמר רב האט רב געזאגט, זאלסטו וויסן עתירה בבל, דאס הייסט רייך איז בבל, דחצדא בלא מיטרא, מען קען שניידן דארטן אן קיין רעגן, דאס הייסט א נארמאלע פלאץ כדי עס זאל מצליח זיין דארף האבן גענוג רעגן און זאכן זאלן קענען וואקסן, און שפעטער טאקע איז עס מצליח. נאר בבל וויבאלד די רעגן פליסט אלעס אראפ, קען איך שניידן דארטן תבואה אפילו עס רעגנט נישט, ווייל די גאנצע וואסער וואס קומט פון העכערע פלעצער ארום און ארום רינט אלעס אראפ צו בבל. אמר אביי, זאגט אביי, נקיטין טבעינהו, אונז האבן אזא מסורה אז די גאנצע בבל איז טבעינהו ס'איז א ס'איז א נאסע פלאץ, ולא יובשנהו און נישט קיין טרוקענע פלאץ, און דאס האט דורך דעם וואס עס איז אין אזא סארט פלאץ וואקסן זאכן גוט און די אוצרות זענען פול. זאגט די הייליגע משנה, בג' מרחשוון שואלין את הגשמים, אויף ג' במרחשוון, דעמאלס הייבט זיך אן לפי ר' מאיר די רביעה ראשונה, די ערשטע צייט וואס דארף אנקומען רעגן, און פאר דעם זאגט די משנה, זאגט תנא קמא, זאלסט וויסן אויף יענעם טאג, שואלין את הגשמים, יעצט גיי איך בעטן ותן טל ומטר, דארף יעצט האבן רעגן, יעצט גייט קומען די רעגן, איז יעצט די צייט זאלסט גיין בעטן ותן טל ומטר. רבן גמליאל אומר רבן גמליאל זאגט ניין, בשבעה בו, אויפן זיבטן. איז אדער קען איך זאגן אז אז רבן גמליאל האלט אזוי ווי רבי יהודה, אז די רביעה ראשונה הייבט זיך אן אויף ז' און פאר דעם האלט ער דעמאלטס, נאר די פראבלעם איז, יעצט ווייטער שטייט אין די משנה, ער געבט א סיבה, און ער זאגט בשבעה בו, זאל אנהייבן אויפן זיבטן, אויפן זיבטן פון חשוון, ווייל דאס איז ט"ו יום אחר החג, ס'איז פופצן טעג נאך שמיני עצרת. פארוואס דארף איך אכטונג געבן אויף דאס? זאגט ער כדי שיגיע אחרון שבישראל לנהר פרת, כדי מענטשן זאלן אנקומען, הייסט מענטשן ווילן דאך אהיים גיין, מענטשן זענען געקומען עולה רגל זיין, דארפן זיי אהיים גיין, נהר פרת איז גאנץ אויבן אויף צפון, דארטן די לעצטע מענטשן וואס גייען אהין, ווי די מאירי זאגט, כדי מאכן זיכער מען קען טאקע אהיים גיין, ווייל די וואסערן זענען אלע געווארן העכער, איז כדי קענען טאקע אנקומען דארטן, דארף איך מאכן זיכער ס'רעגנט נאכנישט, איז האט מען געווארט פופצן טעג, פון שמיני עצרת מענטשן זאלן אהיים קומען, און פאר דעם דעמאלס האב איך געווארט ביז ז' חשוון צו גיין בעטן פארן רעגן. איז אויב זאג איך יעצט די גאנצע סיבה איז רביעה ראשונה, און לפי רבי יהודה הייסט הייבט זיך אן די רביעה ראשונה הייבט זיך אן אויף ז' חשוון, דארף איך נישט געבן קיין סיבה אז מענטשן זאלן אהיים קומען, די רביעה ראשונה הייבט זיך אן דעמאלס. איז אדער קען איך זאגן ניין, ער האט סתם געוואלט געבן נאך א טעם, ס'איז דא באמת רביעה ראשונה, ווייל ער האט געהאלטן ווי רבי יהודה רבי אז רביעה ראשונה הייבט זיך אן אויף ז' און פאר דעם טאקע הייב איך אן צו בעטן פון דעמאלטס, גראדע איז דאס אויך א צייט וואס מענטשן דארפן אהיים קומען, איז ווארף איך אריין דעם סיבה אויכעט. אדער קען איך זאגן ניין, באמת האט ער געהאלטן ווי רבי מאיר אז איך גיי לפי די רביעה ראשונה, די רביעה ראשונה איז אויף ג' חשוון, אבער זאגט ער זאלסטו וויסן, זאגט רבי גמליאל, היות אבער מענטשן דארפן נאך אהיים קומען, לאמיר עס אפשטופן אביסל, לאמיר געבן גענוג צייט פאר די מענטשן זאלן אהיים קומען, כדי יעדער זאל בלייבן טרוקן, און שפעטער וועל איך בעטן, איז כאטש וואס די רביעה ראשונה הייבט אן ג' חשוון, וויל איך יעדעם איינעם געבן אביסל מער צייט. זאגט די גמרא אזוי, אמר רבי אלעזר זאגט רבי אלעזר, הלכה כרבן גמליאל, די הלכה איז אזוי ווי רבן גמליאל, פון ז' חשוון, דעמאלס הייב איך אן צו בעטן פארן רעגן, דעמאלס בעט איך ותן טל ומטר לברכה. און אויף דעם זאגט די גמרא, תניא, חנניה אומר, חנניה זאגט, ובגולה, דאס איז אלעס אין ארץ ישראל. איז אויב עס אויב רעדט מען דווקא פון אידן וואס האבן עולה רגל געווען, פארשטיי איך עס, אבער היינט דאך נישט דא, און למעשה דער רמב"ם פסק'נט אז אפילו היינטיגע צייטן איז עס אויך ז' חשוון, און די סיבה איז, ווייל אפילו טאקע איז נישט דא קיין מצוה פון עולה רגל זיין, איז נאך אלץ געווען די מנהג אז מענטשן פלעגן ארויף גיין קיין ארץ ישראל, פלעגן ארויף גיין קיין ירושלים, אפילו עס איז נישט געווען קיין בית המקדש, פשוט אלס זכר. איז וויבאלד דאס איז געווען אזא מנהג, איז האט מען טאקע אפגעשטופט, און מען זאגט זאלסט וויסן אין ארץ ישראל, אפילו היינטיגע צייטן, וואס יעצט למעשה נישט דא קיין בית המקדש, נאך אלץ מענטשן דארפן אהיים קומען, האט מען געווארט ביז ז' חשוון צו גיין בעטן פארן רעגן. אבער תניא חנניה אומר, דאס איז אלעס אין ארץ ישראל, אבער בגולה, אין גלות אין בבל, עד ששים בתקופה, האט מען געווארט ביז זעכציג טעג נאכן תקופה, דאס הייסט פון ווען די תקופת תשרי הייבט זיך אן, צייל איך נאכאמאל זעכציג טעג, און דעמאלס ערשט, דעמאלס גיי איך גיין מאכן, דעמאלס גיי איך בעטן פארן רעגן. אמר רב הונא בר חייא אמר שמואל, זאגט רב הונא בר חייא אמר שמואל, הלכה כחנניה, אז מען וואס מען ווארט די זעכציג טעג פון תקופת תשרי, און שפעטער קום איך אן ס'הייסט ערגעץ אין דעצעמבער, און דעמאלס, פערדע פיפטע זעקסטע דעמאלס הייב איך אן צו בעטן פארן רעגן. הייסט ס'טוישט זיך יעדע הונדערט יאר טוישט זיך עס, און פאר דעם זעט מען אויך אז למעשה טוישט זיך עס. און פארוואס גיי איך טאקע מיט די גוישע date? פארוואס גייט מען דעצעמבער? וויבאלד דאס איז דאך אלעס די תקופות, די תקופות גייט דאך לפי די זון, אויב אזוי די גוישע קעלענדער גייט דאך טאקע מיט די זון, איז אויב אזוי צייל איך לפי דעם חשבון, און פאר דעם האבן אונז אונזערע fixed date ווען מען הייבט אן צו בעטן פארן רעגן. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איני, דו זאגסט מיר זעכציג טעג נאכן תקופת תשרי, איני, איז דאס אזוי? ס'איז נישט ממש. והא בעו מיניה משמואל, שמואל אליינס האט מען דאך געפרעגט, מאימת מדכרינן ותן טל ומטר, פון ווען הייב איך אן צו בעטן ותן טל ומטר? אמר להו האט ער געזאגט צו זיי, מכי מעייל ציבי לבי טיבית רישבא, פון ווען מען ברענגט אריין די העלצער אריין צו ציבי, די ציבי זענען העלצער לבי טיבית איז געווען א נאמען פון א מענטש וואס איז געווען א פייגל כאפער, ס'הייסט זעט זיך אויס מ'האט אים איבערגעגעבן די העלצער ער זאל עס אוועקלייגן, ס'הייסט יעדער געוואוסט וועלכע date דאס איז, האט ער געזאגט זאלסט וויסן יענע יענע date, פון דעמאלס הייב איך אן צו בעטן פארן רעגן. און וואס זאגסטו מיר זעכציג טעג נאכן תקופה? דא זאגט שמואל אליינס, זאגט א צווייטע זאך, מכי מעייל ציבי לבי טיבית רישבא. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, דילמא אידי ואידי חד שיעורא הוא, אין אמת'ן אריין קען איך דיר זאגן ביידעס איז איין שיעור. און פאר דעם, מענטשן האבן נישט געהאט קיין calendars, מ'האט נישט פונקטליך געוואוסט זעכציג טעג נאכן תקופה ווייסט מען נישט, אה, ווען מ'האט אוועקגעלייגט די האלץ, דאס האט יעדער געוואוסט, פאר דעם נוצט א אנדערע date, אבער באמת איז עס די זעלבע זאך. איבעיא להו. לאמיר דיר יעצט פרעגן עפעס אזא שאלה. יום שישים, דער זעכציגסטן טאג, דאס הייסט דו זאגסט ביי זעכציג טעג דעמאלטס גיי איך בעטן פארן רעגן, אבער די זעכציגסטע טאג אליינס, כלפני שישים, באלאנגט ער נאך כלפני שישים פאר דעם בעט איך נאכנישט פאר רעגן, או כלאחר שישים, דער איז שוין included און דעמאלטס גיי איך אויך בעטן פאר רעגן. אויף דעם ברענגט די גמרא א מחלוקת, תא שמע, רב אמר יום שישים כלאחר שישים, יא, מען גייט בעטן, דאס איז שוין א חלק אזוי ווי נאכדעם און איך דארף בעטן דעמאלטס פאר רעגן אויך, ושמואל אמר יום שישים כלפני שישים, שמואל האט געהאלטן ניין, דאס באלאנגט נאך צום אלטן חשבון דעמאלטס בעט איך נאכנישט פאר רעגן. אמר רב נחמן בר יצחק, זאגט רב נחמן בר יצחק, דו ווילסט האבן א סימן און געדענקן, וועל איך דיר געבן אזוי, וסימניך, עילאה בעו מיא, דער פון אויבן, רב, ער קומט פון ארץ ישראל, ער קומט פון אויבן, דאס הייסט אריגינעל האט רב געווען געווען פון ארץ ישראל, איז פאר ער זאגט זאלסטו וויסן, בעו מיא, ער זאגט יא, ארץ ישראל ליגט דאך אויבן, זיי האבן שוין אסאך רעגן דארטן, איז וואס פריער מען קען שוין בעטן, עט ער בעטן, פארדעם זאגט ער זאלסטו וויסן די זעכציגסטע, דאס איז א חשבון דו מוזט דארף איך שוין גיין בעטן. מה שאין כן תתאה דער פון אונטן, שמואל וואס איז געווען אין בבל, בבל האבן דאך געלערנט ער איז געווען אונטן, לא בעו מיא, ער זאגט ניין עס פעלט נישט אויס קיין רעגן ווייל ס'קומט anyways אראפ פון אויבן, ברענט מען נישט א טאג מער א טאג ווייניגער זאגט ער ניין מען דארף עס נישט האבן. אמר רב פפא זאגט רב פפא, הלכתא וועגן דעם די הלכה איז אזוי ווי די הלכה איז למעשה ווי רב אז יום שישים כלאחר שישים אז דער טאג פון שישים אליינס יענער טאג איז אויך כלאחר שישים און פאר דעם זאלסטו וויסן דעם טאג דארף איך אויך בעטן פאר רעגן. איז פארוואס גיי איך מחלק זיין בכלל צווישן בבל און ארץ ישראל? תירוץ איז ווייל גאנץ בבל האט נישט געדארפט האבן דעם רעגן אזוי שטארק, איז פארדעם ביי זיי האבן זיי עס נאר געמאכט שפעטער, מה שאין כן די אידן פון ארץ ישראל האבן אייביג געדארפט האבן רעגן, האבן זיי גלייך געבעטן פארן רעגן, גלייך אין חשוון, אין בבל, חוץ לארץ נישט געווען אזוי וויכטיג, האט מען געהאט גענוג צייט האט מען געווארט און אפגעשטופט אביסל ביז צו די זעכציגסטע טאג נאכן תקופה.